Guys, lalagay ko na yung huli namin sa cooler. Wala na kasi yung kawan. Ayan. Ayan yung huli namin, 5 peraso guys. Ayan. Ito yung pangatlo. Ayan. Ito yung pang-apat guys. Ito. Ayan, ito yung pan-5. Ayan o guys, pan-5. Ayan, ayan na yung huli namin lahat. So mag-abang-abang pa kami ng kawan. Baka lumutang ulit at makahuli. Ayan. Abang-abang na lang muna guys. A few moments later. Ayan guys, ginawian si Papa ng bidbid sa palabay. Ayan. Yan, may kawan po dito. Malundon. Guys, marami po yan taga dyan guys. Yan, unang padawi po namin yan guys. Guys guys, ayun. Pangalawang kain to guys. Yan. Mas malaki sa una guys. Guys, dalawang dawi na kami guys. Unang area, dalawang dawi. Ayan po guys, marami pa doon taga oh. Ayan na guys. Ayan guys,
Tagal na. Nasa akin si Piraso po yung taga nito guys. Yan, nag-aarya po si Papa. Sabihin mo, abang bang. Yan guys. A few moments later. Yan guys, ginawihan. Yan po. Yan guys. Yung ganso guys, sinila ko na. Hindi na po, ginanso ni Papa guys. Tinatak niya na lang. Yan po. Andun po yung awan. Yan guys, mga ibon oh. Guys, pakita na namin ito guys. Palima. Yan guys, ariyan na naman guys. Yan po, abang-abang na lang po, abang-abang. Guys, lalagay ko na yung huli namin sa cooler. Nawala na kasi yung kawan. Ayan. Ayan yung huli namin, 5 peraso guys. Ayan. Ito yung pangatlo. Ayan. Ito yung pang-apat guys. Ito. Ayan, ito yung panlima. Ayan o guys, panlima. Ayan, yan na yung huli namin lahat. So mag-abang-abang pa kami ng kawan. Baka lumutang ulit at makahuli. Ayan. Abang-abang na lang muna guys.